Ja, tää ovat mennyt toksida. Tähän yksi. Yksi tää on mennyt toksida. Sen se sama, kes pönkastamisen ajankin kuri oli. Ehkä siis number yksi. Otan selle ühe, enne juba ära kinni kui. Aga ma pean enne natukene siin ennast sõitsin. Et võtaks ta enne kinni, kui, ta, kui ma midagi hakkan neile peale panema. Tõmba nii, et see üks võiks ja see, et see tuleks üles on siin pool esem pool kuud on teine Urmas, sa saad kõige otsast ma ei ole kõige küljes võtta lihtsalt teiselt poolt saab tõmmata seda võtta Ain, aga Ain, näita, kus see Ain tuleb. No. Näita, kus see pein tõis on, et see on pein. Ja see samas lähedal. Ja ärge sinna kõndige. Tõmba, ma hoian sinna.
Ei. Seal ei ole midagi sees. Mul ei ole veel esimest käest. Tõmba köit üles pool. Üles pool veel, jah? No selles mõttes, et ma köis, see seljakott jääks õigesse kohta. Nii, hoia nüüd, paigalt. Nii nagu rõngastamise ajal on, saab alguses kotti see kõige agressiivsem. Kõige see kotti panek ei ole enam ühtegi nii lihtne. Nii, lase järgi.